mi što se ponovno vidimo. Drago mi je što vidim neka nova lica. Eto, svaki dan neko nam priredi iznenađenje. Neko novo lice vidimo, pa to je baš lijepo. Ali ono što je najvažnije ipak je da mi odavde odemo da nije bilo uzalud da smo došli. Danas su neke osobe došle mnogo ranije, kaže da su došle daleko, a naša je želja da nisu došle uzalud. A da ne odemo uzalud, odavde moramo imati uši da čujemo i moramo se koncentrisati da nešto možemo uzeti. A ako neko voli spavati, može sesti pored radijatora i da mi se lako zaspe. A ako neko želi da bolje čuje, može sesti blizu prozora, da bude koncentrisan. Danas ćemo govoriti o prirodnim metodama za liječenje. To su metode koje su nama na dohvat ruke. Zato što danas lekovi koje ljudi kupuju su skupi i trebaju para, a neke lekove moraš iz inostranstva kupiti za neke bolesti koji su jako skupi. Ali hvala Bogu što nije ostavio da svo naše izlečenje samo ovisi o nekim lekovima koje drugi imaju, nego postoje razne jednostavna sredstva o kojima ćemo danas govoriti. I govornik danas će biti moja kolegica Marčela. I moja kolegica Marčela, zajedno s njom mi radimo u našem sanatoriju za prirodnu medicinu u Rumunjskoj i njezino dugogodišnje iskustvo u radu sa pacijentima, ona se bavi tamo pripremanjem raznih tinktura, čajeva, krema, isto tako i hidrokolonu terapiju. I budući tamo u tom sanatoriju sama je naučila neke metode koje ona je vidjela da su efikasne i želi podijeliti s vama. Samo ima ih dosta i trebamo se skoncentrisati i mi ćemo ove metode vama dati kasnije tokom sedmice u jednom pismenom obliku, samo da znate o čemu se radi. Ali detalje možete mnoge naći u knjizi za isceljenje narodima od doktora Doru Laze koji je bio u početku u tom sanatoriju gdje smo mi radili. Evo ja bih predala reći sada njoj i neka nam Bog pomogne. Dobro večer i dobrodošli u ovo večer. Mă bucur că sunt aici în această seară și în această perioadă cu voi și m-am cunoscut Domnul Dumnezeu. Radujem se što sam ove večeri u ovom periodu zajedno sa vama i što sam neke od vas upoznala. Și sper ca informațiile pe care le voi da să vă fie de folos măcar câteva. I nadam se da od informacije koje ću vam danas dati da će vam biti za korist, makar nešto od toga. Acum, deci, tema noastră este tratamente naturale și vindecare. Naša tema este prirodne metode za liječenje. Și referitor la vindecare, a vezano uz liječenje, vindecarea este un proces care cuprinde trei laturi ale corpului umanesc, toate cele trei laturi ale corpului umanesc. Kada govorimo o izlječenju, to se odnosi na tri dijela našeg ljudskog bića. E vorba de partea fizică, mentală și spirituală. Naše fizičko, mentalno i duhovno zdravlje. Nu putem vorbi de vindecare decât dacă toate cele trei sunt în deplină armonie, dacă sunt. Ne možemo govoriti o izlječenju ako sve tri nisu u savršenom skladu. Tot ce privim, tot ce auzim, tot ce sve što vidimo, sve što jedemo i čujemo, tot ce punem pe sve što stavimo na našu kožu, tot ce inhalăm, sve što udišemo, sve nas utiče na naše zdravlje. Așa că trebuie să fim atenți. Dakle, trebamo biti pozorni na sve te stvari. Pentru vindecarea pe toate cele trei planuri, deci este nevoie să eliminăm tot ce a pătruns rău în corpul nostru. Dakle, da bi se mi izliječili u sva tri aspekta, mentalni, fizički i duhovni, mi trebamo da eliminišemo, izbacimo van sve ono što je ušlo zlo. Mi ćemo se sada glavnom baviti fizičkom stranom. Și pe plan fizic, vindecarea înseamnă a elimina toate toxinele și toate rezidurile care s-au acumulat în corp. A što se tiče tog fizičkog
kozmetičkog izlječenja znači da se izbace svi toksini koji su se nagomilali u našem telu. Toxinele care pătrund în corpul nostru Toksini koji ulaze u naše telo pot proveni din inhalarea prafului, mogu doći od udisanja nekih prašina inhalarea unor substanțe otrăvitoare, o ili substanțe nekih toxice, toksičnih substanci din alimente iz, care sunt infectate cu pesticide, herbicide. iz hrane koja je zagađena pesticidima i insekticidima. Sunt toxine care rezultă în urma proceselor de metabolism în corpul nostru. Postoje toksini koji se proizvode u našem tijelu kada se prilikom metabolizma, znači izmene tvari u našem tijelu i tada se oslobađaju toksini. Apoi sunt toxine care sunt introduse din corpul nostru prin medicamente. Postoje zatim toksini koji ulaze u naše tijelo kroz lekove, medikamente. Prin produsele cosmetice pe care Na le primjer, folosim, čak i kozmetika koju koristimo, sau chiar substanțele de curățenie care intră în contact cu Ili pielea noastră. čak i sredstva za čišćenje s kojima smo s kožom našom u kontaktu. Tratamentele de vindecare stimulează ficatul, Prirodni tretmani u liječenju, oni stimuliraju našu jetru și cele 4 porți de eliminare. i 4 naša vrata kroz koje se izbacuju toksini. E vorba de piele, A to su plămâni, koža, to su pluća, rinichi și intestinul gros. bubrezi i debelo crevo. Câteva cuvinte scurte despre fiecare. Želim nešto kratko kazati o svakom od njih. Ficatul este un organ cu rol cheie în digestie, cât și în cura de dezintoxicare. Fikatul, jetra je organ koji je ključan što se tiče naše probave, a isto tako i u detoksifikaciji. În ficat se neutralizează cele mai multe din substanțele toxice introduse în U jetri se neutrališu najviše tih toksičnih substanci koje su u našem telu. Așa că menținerea unui ficat sănătos Da održimo dobru jetru și întărirea bunei funcționalității acestuia i da ju održimo u jednom dobrom funkcionalnom stanju, reprezintă o necesitate absolută în lupta cu boala. to je jedna velika potreba, znači da ona bude zdrava, da bismo mi pobijedili bolest. Putem ajuta ficatul Mi možemo pomoći našoj jetri printr-o alimentație corespunzătoare, tako što jedemo ispravnu hranu, care s-a vorbit Elena, o kojoj sam jučer govorila, ja, prin ceaiuri, kroz neke čajeve ceaiuri care sunt bune pentru ficat, koji su dobri za jetru amurarul, închinarul. Și aplicarea de comprese alternante de ficat, în zona ficat. a isto tako se mogu staviti komprese alternate ili komprese, znači kada se stavljaju tako oblozi hladno-toplom vodom ili još nekim drugim kompresama. Intestinul gros Naše debelo crevo este locul unde se adună cele mai multe toxine din corpul nostru. to je mjesto u kojem se najviše naših toksina sakuplja. Datorită alimentației nepotrivite Zbog neprimjerene ishrane și a sedentarismului, i zbog činjenice da ljudi se ne kreću dovoljno, rezidurile sunt păstrate în colon mai mult decât este necesar. u debelom crevu se zadržavaju toksini mnogo duže nego što je potrebno. Și în acest fel se creează o stare toxică la acest nivel. De aceea se I budući da se u tom debelom crevu zadržavaju te supstance toksične, onda se isto tako i to toksično stanje duže zadržava. De aceea este foarte important ca în cura de dezintoxicare Zato je veoma važno da u kuri za dezintoxikaciju colonul să fie dislocat și păstrat funcțional. važno je da crevo bude
čistom. Acest lucru se poate face prin clisme, To se može raditi kroz klizme ili ispiranje crijeva, hidrokolonoterapie, hidrokolonoterapiju, ceaiul de plante, nekim biljnim čajevima, argilă luată intern glinom koja se uzima jedući și aport sporit de fibre prin alimentație. i isto tako korištenjem vlakana, ovih vlakana koji se nalaze u nekoj hrani. O altă poartă de eliminare este plămânul. Druga vrata kroz koju izbacuju se toksini iz našeg tela su pluća. Trebuie stimulat printr-o alimentație care să favorizeze eliminarea mucusului. Da bi se izbacio mukus, isto u tome pomaže ishrana. Și vorba de hrean, varză, sumericeapă. Na primjer, hren, kupus, češnjak ili beli luk ili crveni luk. Krompir. Veliki luk i mali luk. Ceaiul din plante, Kroz neke isto tako biljne čajeve, exerciții fizic și exerciții de respirație. vežbe disanja i fizičke vežbe. O altă poartă de eliminare Druga vrata za izbacivanje toksina su naši bubrezi. Deci au rolul de a filtra și purifica sângele de materiile toxice. Oni filtriraju i čiste krv od toksičnih stvari. Pentru stimularea acestui organ este nevoie Da bi stimulisali bubrege, potrebno je de un consum suficient de apă, Potrebno je da pijemo dosta vode, de suc, sokove, sucuri verzi în special, posebno zelene sokove, ceaiuri de plante cu efect depurativ și diuretic. biljni čajevi koji su za pročišćavanje bubrega, isto tako i za izmokravanje. Ultimul organ, ultima poartă de I eliminare posljednja vrata kroz koje se eliminišu toksini jeste koža. este un organ care trebuie stimulat prin transpirație, To je jedan organ koji treba stimulisati kroz znojenje, în procesul de dezintoxicare. da bi se on detoksifikovao. De multe ori starea internă toxică se manifestă în exterior prin tot felul de boli de piele. Često puta se naše toksično stanje unutar organizma manifestuje vanjskim putem tako što vidimo neke bolesti na našoj koži. Boli în ghilimele. One pod navodnicima bolesti. Prin dezintoxicarea organismului se curăță pielea Kroz detoksifikaciju organizma se čisti i koža. Toate aceste boli de piele sunt de fapt încercări ale organismului Sve ove bolesti koje se pokažu na koži su zapravo jedan pokušaj organizma de a elimina da toxinele. se on riješi toksina. Prin ceaiuri de plante depurative, Kroz čajeve koji čiste kožu, băi de plante, isto tako kupke biljne kupke, saunu, comprese alternante, komprese ili oblozi alternantni gdje se znači mijenjaju se toplo-hladno și prin exercițiul fizic, i kroz fizičku tjelovježbu pielea poate fi folosită koža može da se koristi. ca o poartă de eliminare. Koža može da se koristi isto tako kao jedna vrata da se eliminiše. Tratamentele de care voi vorbi în seara aceasta pot fi clasificate în două grupe, tratamente interne și tratamente externe. Tretmani o kojima ću večeras govoriti mogu se podeliti u dve grupe, interni i eksterni tretmani. În grupa tratamentelor interne U grupi internih tretmana putem include možemo sucurile, možemo uvesti medicinski drveni ugalj, prirodne sokove, nanofudă, sirovu hranu, ceaiul, čajeve i prahove, susanul, inul, san, lan, semenke lana, fulgi de ovăz, ovsene pahuljice, polenul, polen, grâu încălzit propijenu pšenicu și post. i post. Începem cu primul element de Počet ćemo sa prvim elementom, cărbune. to je medicinski drveni ugalj. Cărbunele mai poate fi denumit ca și învădător de toxine. Ce se numește? Adică caută toxine. Da.
možemo nazvati jednim lovcem toksina u našem tijelu. Deoarece are capacitatea de a absorbi pe suprafața particulelor sale Zato što on ima veliku sposobnost da upije toksine. substanțele toxice ingerate sau cele rezultate din metabolismul corpului. Posebno toksine koji se produkuju prilikom našeg metabolizma, nezdrave tvari. Cărbunele se obține prin arderea parțială a unor esențe de lemn, Medicinski drveni ugalj nastaje tako što se djelomično sagori neke vrste drveta, cum ar fi tei, măr, na primjer od jabuke, drvo od jabuke ili lipa, măr, cireș, trešnja, cireș, šljiva, isto tako orak. Deci am spus că se obține prin arderea parțială, asta înseamnă că se oprește arderea znači în da- stadiul de jar. Kada je drvo u stanju žara, onda se ono ugasi. Apoi, după răcire, se macină fin, se obține o pulbere. Nakon toga ono se melje, nakon što se ohladi, ono se samelje u sitni prah. Pulberea poate fi folosită atât intern cât și extern. I taj prah se može koristiti i unutar i izvan. Ne vor referi acum la utilizarea internă a cărbunelui. Sada ću kazati samo nešto o unutarnjem korištenju. Cărbunele se utilizează de 2 ori pe zi, în general 2 doze pe zi. Generalno, one se uzimaju 2 puta dnevno. Prima doză dimineața la trezire, Prvi je doza kada se probudite, iar următoarea la 4 ore distanță. a iduća poslije 4 sata. Deci se ia cam cu o oră înainte de masă. Otprilike sat vremena prije jela. Se folosește o linguriță cu vârf la 100-150 de ml de apă caldă. Žličica na 100 do 150 ml tople vode Se promiša se până la omogenizare dok se ne dobije na homogena masa și se ia. i onda se uzme. Cura cu cărbune durează cam 15-20 de zile. Tretman sa ugljenom može trajati 15 do 30 dana. 30. În prima lună, apoi în fiecare U lună, prvom mjesecu, a onda nakon toga câte 10 zile pe lună, timp de 2-3 luni. može nastaviti 2-3 mjeseca da se uzima i to da imate kuru od 10 dana u jednom mjesecu. După o lună pauză se poate relua această cură. I onda napravi se ponovno mjesec dana pauza i ponovno se uzme ta kura. Intern, cărbunele mai este bun pentru diferite infecții, pentru balonare, indigestie. On je dobar i za neke infekcije, isto tako i za kada je napuhan želudac i za probavne probleme. Hiperaciditate gastrică. I ljudi koji imaju visoku kiselost u želucu. Diaree. Isto tako diareja. În diaree doza este mult mai mare. Prilikom diareje treba uzeti otprilike 2 žlice po jednoj čaši. Se administrează la 4-8 ore, din 4 în 4 ore. Može se koristiti svake 4 ili svakih 8 sati. Cărbunele nu are contraindicații, dar nu se va folosi în exces. Oni nije poznato da oni imaju nekakve štetne učinak, štetne posljedice, ali ne treba ih previše konzumirati. Pentru că poate împiedica absorpția elementelor nutritive. Zato što bi oni mogli da zaustave apsorpciju nekih drugih potrebnih sastojaka. Sau pot diminua efectul benefic al unor medicamente. Ili mogu smanjiti učinak nekih lijekova koje uzimamo. Am uitat să mai spun o utilizare internă a cărbunelui atunci când accidental ne putem intoxica cu diverse substanțe toxice. Na primjer, mi možemo uzeti ugalj i onda kada slučajno smo uzeli nešto što je toksično, kao neki pesticid ili insekticid, možemo ga odmah uzeti. La fel, cărbunul este foarte folositor. Doza este la fel ca și la diaree, cam 2 Treba uzeti 2 žlice velike, onda kao i kod diareje na čašu. Sada ćemo kazati nešto o prirodnim sokovima.
Sucurile au avantajul față de fructe, legume și verdețuri că se absorb rapid în organism. Za razliku od voća, povrća i zelenila, oni se brže apsorbiraju u naš organizam. Și sunt bogate în Bogate su vitamine. vitaminima, mineralima i enzimima. Se folosesc sucuri de fructe și sucuri de legume Koriste se voćni sokovi i sokovi od povrća, care se obțin la Koji scortători se- de sucuri dobiju na jednom uređaju koji ih proizvodi. și sucuri de verdețuri. I isto tako od zelenila, Deci e vorba de orz verde, na primjer zeleni ječam, maslačak, bucătărie, pătrunjel, urzică, peršin, kopriva. orz verde. Isto tako zelena pšenica. Aceste sucuri se obțin la blender. Oni se amestecate dobiju cu apă. tako što ih pomiješate u blenderu, pomiješano sa vodom. În general 10 frunze de zămi de păpădie la o cană de apă. Otprilike 10 listova maslačka na jednu čašu vode. Sau o mână de orz Ili verde sau uzeti jednu šaku grâu verde. zelene pšenice ili ječma. Sucurile se beau cu mițituri tare, bine amestecate de salivă. Rare. Sokovi se piju tako u malim gutljajima, tako da imaju dovoljno pljuvačke u sebi. La 2 ore și jumătate, în timpul curii exclusive de sucuri, Kada smo na tretmanu, posebnom tretmanu gdje smo samo na sokovima, onda se uzimamo svaka 2,5 sata. deci în total 6 pahare pe zi, Totalno 6 sokova po danu. se poate alterna o zi de sucuri, Može de se piti legume, ovako jedan dan sok od povrća și o zi i drugi dan de sok fructe. od voća. Cura exclusivă de sucuri poate dura 2-3 zile sau se poate întinde chiar până la o lună. Može biti to jedna kura od 2 do 3 dana na sokovima, a može čak trati i mjesec dana samo na sokovima. Tretman. Sucurile pot avea contraindicații la persoanele care au ulcer, gastrit în fază acută, e vorba de sucurile incitrice. Sokovi koji su od citrusnog voća mogu imati mogu raditi neugodnosti ljudima koji imaju probleme sa gastričnim problemima, kao što je, na primjer, čir. Znate li što je čir? Da. Ukus. Tačno. După sucuri urmează o perioadă de hrană crudă, Nakon što je osoba prošla jedan period na prirodnim sokovima, ona živi na sirovoj hrani nakon toga. care face trecerea de la sucuri la To je hrană kao jedan prelazni period između sokova i normalne hrane. Kuhane. Această perioadă se poate întinde și până la un an. I taj period življenja na sirovoj hrani može čak i do 1 godine da traje. Se vor consuma salate Jesti će salate și alte preparate din fructări. i drugi preparati od sirovih namirnica, Grâu încolțit, semințe germinate, proplijanost raznog sjemena i proplijena pšenica. semințe germinate, lapte din semințe, Može se raditi i mlijeko od sjemenki frișcă, i isto tako helda, namočene samo u vodi. Următorul Iduća preparate sunt Idući cele din tretman plant, su din oni plante. od biljaka. E vorba de ceaiuri sau pulbe. To može biti u obliku čajeva ili u obliku praha. Se pot folosi ceaiuri simple, Mogu se koristiti jednostavni čajevi cu efect depurativ sau Sa- diuretic, efektom čišćenja i izmokravanja, sau combinații de ili plante to može biti kombinacije biljaka pentru diferite boli. za različite bolesti. Ceaiurile se folosesc sub formă de infuzie, Čajevi se koriste pod oblikom infuzije, tako se to zove. de coc, Um, fierte, să fie Znači, rădăcină. one se... Infuzija se vjerde și apoi se... Asta să fie de rădăcină, să fie Korijen, ako je u obliku korijena, ta biljka, ona
se kratko kuva. Načinat na veće. Veće. Može se isto tako pripremiti čaj tako što se stavi samo u hladnu vodu. Сега се ползваше od лингурица до наканати апа. Koristi se žličica do 2 žličice na čašu vode. Ще административно на 3 чаja по зими. I uzme se tako do 3 čaja dnevno. Иначе аж план. Od iste biljke kada radimo tretman. Навъра de cer se folosește și pulbera de plante, de exemplu, de toți ceaiuri de pulbera de echinacea, care stimulează sistemul imun. Prilikom kure čišćenja mogu se koristiti i prahovi od biljka kao što je biljka echinacea. Trecem mai departe la susan. Želim nešto kazati o susanu. Susanul se utilizează în perioada de sucru pentru aportul de calciu pe care îl aduce. Susan se koristi u vrijeme kada su ljudi na sokovima zbog kalcija koje donosi. Zato što u tom periodu smanji se količina kalcija. Susanul se poate administra macinat. On se može koristiti meden. Ca atare sau amestecat cu miere și suc de greb sau de lămâie. Tako kao što jeste, ili se može pomešati sa medom i sokom od limuna. Pentru o mai bună absorpție. Za bolju apsorpciju njegovu. Alte elemente care se folosesc sunt fulgi de ovăz și semințele de in. Idući koji se koriste su ovsene papulice i semenke lana. Ele se folosesc în special pentru a combate constipația care poate apare în această perioadă. Oni se koriste radi obstipacije koja se može pojaviti u tom periodu kada je osoba na temperaturi. De asemenea, atât fulgii de ovăz cât și semințele de in sunt utile în reducerea nivelului de colesterol. Oni isto su korisne zato da smanje količinu kolesterola u krvi. Iar inul pentru bun, pentru inflamațiile tuburii digestiv, colite, colite. Lan je isto tako dobar za neke upale koje se nalaze u crevnom, znači u našem digestivnom predelu. Un alt preparat care se poate utiliza în această perioadă pentru constipație este preparatul Isto tako za obstipaciju u tom periodu je dobar i preparat od suvišnjina. Se compune din pune uscate, tărâțe și apă. Stavi se, dakle, suve šljive, voda, zajedno sa vodom, sa semenkama lana, sa posije pšenične, znate li što su posije? Mekinje, pšenične mekinje i voda. Cine dorește să-și noteze, o să spun și rețeta. Ako neko želi to zapisati, mogu kazati recept ili možemo kasnije nakon predavanja početi detalje. Următorul element este Idući polenul. element koji je važan je polen. Polenul conține întreaga gamă de aminoacizi esențiali de care are nevoie corpul. On sadrži svu paletu esencijalnih aminokiselina koje je našem telu potrebno, O mulțime de vitamine și mnoštvo vitamina substanțe antibiotice. i isto tako antibiotičke supstance. Are o cantitate mare de seleniu, Ima veliku količinu selenija care este esențial în procesul de eliminare. koji je veoma važan u procesu detoksifikacije. Polenul este de asemenea bun pentru activitatea creierului, On je isto tako veoma važan za aktivnost mozga. combate nevrozele, On se bori i ima dobar učinak protiv neuroze, surmenajul, depresia, stresul. depresije i stres. Reface flora intestinală, On obnavlja crevnu floru acționând ca un probiotic natural. kao jedan prirodni biljni probiotik. Se administrează una până la 3 limburi pe zi, On se koristi od 1 do 3 žlice dnevno,
Simplu sau amestecat cu miere. Jednostavno ili pomiješan sa medom. O atenționare pentru cei care e posibil să aibă alergie la polen. Pentru a testa acest lucru se începe cu una-două bobițe și apoi se crește treptat. Oni koji možda su alergični na polen, treba biti oprezni. Oni trebaju početi sa jednim malim zrncem polena. I onda dodavati i vidjeti koliko mogu podneti. Următoarea grâu încolțit. Iduća stvar je proklijana pšenica. Conține vitamine A, C, E, Sadrži vitamine A, C i E, minerale, enzime și fibre. i vlakna. Mineralele din grâu încolțit Minerali koji se nalaze u prokljenoj pšenici se găsesc într-o formă ușor de digerat nalaze se u obliku koji je jednostavan za probavu și grâu încolțit au o cantitate mare de calciu, magneziu, ima veliku količinu kalcija, magnezija, fier, željeza, selenija, mangana, crom, zinc. kroma, cinka itd. Grâu încolțit este util în rahitism, anemie, Prokljena pšenica je jako dobra kod rahitisma i rakitičnosti i anemije, slabokrvnosti. tulburări hormonale la femeie, Isto tako kod hormonalnih poremećaja kod žena, tuberculoză pulmonară și intestinală și osoasă, plućna tuberkuloza, intestinală, osoasă, isto tuberkuloza, crevna tuberkuloza i koštana tuberkuloza. se consumă 2 până la 4 limburi pe zi, Konzumiše se 2 do 4 žlice dnevno, dat la mașina de tocat tako što se u mašini za mljevenje și amestecat cu puțină miere stavi și i pomiša se sa malo meda orisa. se poate pune și în salate. Može se staviti isto tako i u salate, jednostavno. Cura durează 7-15 zile. Kura na tom s prokljenom pšenicom traje 7 do 15 dana. Și se administrează 3-4 limburi pe zi. Uzme se 3 do 4 žlice dnevno. Următorul element este postul în tratamentul interne. Idući tretman je post. Postul este cea mai veche și cea mai simplă metodă To de... je najstarija i najjednostavnija metoda detoksifikacije. În timpul postului, energia care era consumată pentru prelucrarea hranei Za vrijeme posta energija koja se bila koristila da bi se probavila hrana, acum este folosită sada pentru se koristi za eliminarea rezidurilor. izbacivanje ostataka iz organizma. Scopul postului este de a permite Svrha posta je da dozvoli corpului de a-și Tijelu. îndeplini da izvrši nestingerit, de a-și îndeplini funcțiile sale da ono ispuni svoje funkcije, de autovindecare, svoje funkcije samoizlečenja, autoreparare da se samo obnovi și autoregenerire. i da se pomladi. După post, Nakon posta, circulația sângelui este mai bună, cirkulacija krvi je bolja, hrana este asimilată mai ușor, lakše se hrana apsorbuje, se mărește rezistența și puterea, povećava se otpornost i sila omul primește încredere i čovjek dobiva onako jednu samouvjerenost și atitudine i optimistă. jedno pozitivno optimistično stanje. Postul poate fi negru, To može biti, zove se crni post, adică fără a consuma Znači- absolut nimic, bez da se uzima išta od hrane, sau cu apă, în care se consumă 3 la 4 litri de apă. znači crni post koji je bez hrane i vode, a drugi post u kojem se koristi oko 2 do 3 litre vode. Cel mai simplu și mai eficient mod de a posti Najjednostavniji način da postimo este postul săptămânal je sedmični post, de 24 până la 36 de ore. kada se postimo odakle se pomene. Da, Jedanput tjedno, jedan dan u tjednu od 24 do 36 časova.
postul de 24 de ore se încheie cu o salată de morcov și varză. Post koji traje 24 sata se završava sa jednom salatom od, na primjer, sa jednom salatom od mrkve i kupusa koji je narudan. Apoi se pot consuma una, două legume nebușnete. Onda se koriste jedne do dva povrća koji su na pari skloni. Nu se vor folosi, nu se întrerupe postul cu produse animale, cu unt, semințe. Ne prekida se post sa životinjskim produktima, znači hranom životinjskog porijekla, sa maslacom, orasima ili sjemenkama. Sada ćemo preći na eksterne tretmane. Și prima grupă de tratamente sunt cele care folosesc apa ca terapie. Prvi tretmani su oni koji koriste vodu za terapiju. Și aceste tratamente, prin tratamente cu apă rece, cu apă caldă, cu abur, Oni uključuju tretmane sa hladnom vodom, sa toplom vodom, sa parom i sa hladno-toplom vodom. apa este un mijloc nelipsit din tratamentele naturiste, trebuie să spun. Moramo kazati da voda je jedan element koji ne može da izostane iz prirodnih tretmana. Acum, apa rece este un mijloc de Hladna voda je jedno sredstvo întărire a corpului kako bi se tijelo očvrsnulo și stimulează circulația i sângelui. stimuliše cirkulaciju krvi. Înainte de a aplica orice tratament cu apă rece, Svaki put prije nego što počnemo koristiti neki tretman sa hladnom vodom, corpul trebuie să fie bine încălzit naše tijelo treba da bude dobro utopljeno. și camera în care se fac tratamentele să fie I desemenea isto bine tako încălzită. soba u kojoj radimo taj tretman mora biti topla. Cu cât suprafața corpului care vine în contact cu apa rece este mai mare, Koliko je veća površina našeg tijela koje dolazi u dodir sa hladnom vodom, cu atât timpul de contact cu apa toliko kontakt sa vodom va fi mai scurt. će biti kraći. De exemplu, la Na dușul primjer. rece, Kod hladnog tuširanja durează între 30 secunde și 3 minute. od 30 sekundi do 3 minute. În timp ce baia vitală până Dok, na primjer, vitalna kupka la 30 de minute. traje oko 30, 20-30 de minute. 20 do 30 minuta. Pacienții cu probleme renale și cardiace Pacijenti koji imaju probleme sa bubrezima i srcem, vor utiliza cu prudență apa rece oni moraju biti pažljivi kad koriste hladnu vodu. și timpul de aplicație va fi mai scurt. I ako ju budu koristili, će ju kraće koristiti. Deci, cu 5-10 minute. Otprilike 5 do 10 minuta. Se urmăresc reacțiile și apoi se poate urmări la 25 de Oni neka onda promatraju reakcije tijela na nju i onda mogu i da povećavaju. Vom începe prezentarea cu baia vitală. Sada ćemo kazati prvo o vitalnoj kupki. Baia vitală are un efect tonic Ima jedan toničan efekt de întărire a da imunității, bi naš imunni sistem učvrstila. antidepresiv Isto tako protiv depresije și febrifug. Deci, în cazul de febră. i u slučaju temperature. Cum se realizează baia vitală? Kako Deci, izgleda ta vitalna kupka? Pacijent stă cu... se așează pe un scaunel pus într-un vas cu apă rece. jedna stoličica se nalazi u jednom velikom jednoj posudi velikoj koja je hladna voda, nju se stavi stolica i na nju sjedne pacijent. Iar picioarele într-un vas cu apă caldă. A noge trebaju biti stavljene u jednu posudu sa toplom vodom. O bucată de pânză se numoaie. Tako jedna krpa, ona se uzme i ona se stavi u tu hladnu vodu, Fără a se stoarce. bez da se cijedi. Și se parcurge un traseu în formă de triunghi, cu vârful în jos.
telo tako sa tom krpom u jednom obliku trokuta. U vârful, în zona organelor genitale. I to tako da taj trokut je u tački tačno gdje su genitalni organi. Și baza, A baza tog la trokuta, nivelul umbilicului. tako, ja ne znam kako da to prevedem, znači taj donji dio, Trbuh. donji dio trbuha, tačno. Znači taj tako, tako. To je to. Deci, se parcurge un traseu începând de la dreapta spre Počinje se od desna na levo și apoi în sens invers. i onda u drugom smjeru. De fiecare dată când se mai cărpa în apă, adică de fiecare dată când se începe din nou traseu, se mai cărpa în apă. Svaki puta kada trebamo početi novi krug, znači novi taj put, moramo močiti krpu u hladnu vodu. Dakle, osoba, pacijent, kada to radi, on ne sjedi u hladnoj vodi, nego on sjedi na stolici, ali on umača krpu u tu hladnu vodu, bitno je da su mu noge u toploj vodi i on od te hladne vode sebe sam stavlja u hladnu vodu, ali on ne sjedi u njoj. Este foarte utilă în cancer, Ona je jako dobra za što ljudi koji imaju rak, boli autoimune, isto tako autoimune bolesti, febră, insomnie, depresie, ljudi koji pate od nesanice, depresije i koji imaju temperaturu, boli digestive. isto tako bolesti koje su probavne bolesti. Un alt tip de baie este baia de trunchi cu apă rece. Drugi tip kupke je kupka donjeg dela trupa. Este asemănătoare boii vitale, Ona je slična vitalnoj kupki, doar că pacientul stă de data asta cu șezutul în apă rece ovdje pacijent čak sjedi u hladnoj vodi și se masează ușurătura de la stânga la dreapta și invers la nivelul umbilicului. i on se u donjem dijelu trbuha lagano masira u suprotnom smjeru od znači od levo-desno i onda desno-levo. Se recomandă în boala de sistemului nervos. To se preporučuje kod bolesti koji su na bazi nervnog sistema Afecțiuni genitale și digestive. i kod oboljenja koja su vezane uz genitalije i probavne. Altă baie este baia generală cu apă rece. Iduća kupka je generalna kupka sa hladnom vodom. Pacientul intră cu totul în apă rece. Kada pacijent sam uđe u celu u kadu gdje je samo hladna voda, Procedura durează doar 3 secunde. ali to traje 3 sekunde, ta kupka. Deci pacientul intră în apă, se așează, se întinde și iese imediat. Znači, pacijent uđe u tu kupku, on sjedne, legne i odmah izađe. Și se ușoară prin I onda se cercear. sa nečim tako ogrne, sa nekim učnikovom haljom i brzo se stavi u krevet i dobro se pokrije. Are efect special, deci este indicat în special în stări febrile, deci în febră. To je posebno preporučeno ljudima kada imamo temperaturu. Este un bun sedativ On je dobar sedativ și este un fel de imunitar. i on je jedan stimuliše imunosistem. Tot o aplicație cu apă rece este compresa rece. Još jedna stvar koja se koristi je kompresa Are ili efect oblog hladnom vodom. Are efect calmant, Ono smiruje, ima inflamații, i isto tako smiruje upale dureri u bolovima. sau palpitații. A kada ljudi imaju, kada im lupa srce nekontrolirano. Deci o bucată de pânză groasă sau prosop floșat se Može se buturește, uzeti tako jedna krpa ili jedan ručnik se buturește în două sau în patru koji se stavi preklopi u 2 ili u 4
și se moaie în apă rece, i onda se stavi u hladnu vodu. se stoarce cât se mucurgă Dobro, onako se iscedi tako da ne curi și se aplică pe zona i stavi se na interesată. zonu koja je potrebna Se păstrează 1 până la 3 ore. i može ostati od 1 do 3 časa. O altă... Onda se to Deci unde sunt inflamații? Stavi se na zone koje su upalne zone. Naravno da na bubrege nema. O altă compresă este compresa derivativă. Iduća kompresa ili oblog je derivativna kompresa. Este asemănătoare cu compresa rece, Slična je sa kompresom plavnom, doar că se aplică cu folie de plastic. se mora to još prekriti sa jednom folijom plastičnom Se poate menține toată noaptea. i može se cijelu noć držati. Dacă se usucă, se poate reînnoi, se urde din nou. Ako se sasuši, može se ponovno obnoviti i staviti. Are un efect foarte bun asupra organelor interne Ima veoma dobar efekt za unutarnje organe și, i, de asemenea, este mereu în febră. i dobro isto tako prilikom temperature povećane. Următoarea procedură este fricția cu apă rece, fricția energică cu apă rece. Frikcija hladnom vodom. Deci se folosește un prosop care se înfășoară în jurul membru. Koristi se jedan ručnik koji se omota oko ruke. Deci se moaie mai întâi în apă rece și apoi. Prije toga on se umuči u hladnu vodu i zatim se omota oko ruke. Și se începe I počne da se trlja, o fricție, începând cu počevši membrele superioare, cu mâini, sa rukama, torace, zatim prsni deo, abdomenul abdomen și membrele inferioare. i zatim noge. Fricția se face la fiecare membru până se înroșește pielea To trljenje hladnom vodom se radi dok se ne pocrveni koža. și apoi se fricționează prin prosop cu scară A zatim se isto tako trlja, ali s jednim suvim ručnikom. și se acoperă membrul respectiv. I onda se pokrije se to što smo trljali nakon Nu toga. se masează zonele care au Ne masiraju se zone koje imaju rane. sau Koje su- sau dacă sunt formațiuni tumorale. Ako, na primjer, imamo neke tumorne formacije na koži i tamo se ne masira to. Are efect tonic general, Ima jedan generalni tonički efekt mărind rezistența corpului la frig i ono pomaže da naše tijelo bude rezistentnije na hladnoću, la efort fizic kada smo fizički opterećeni. și stimulează metabolismul I- organelor interne. Ono stimuliše metabolizam unutarnjih organa. Deci are un efect foarte bun în cancer, în special. Posebno ima jedan dobar efekt za osobe koje imaju rak. Da. Acum vom trece la apa caldă. Sad ćemo preći na toplu Procedura care vodu. folosesc. Procedure koje koriste toplu vodu. Această procedură, apa caldă, are efect analgezic în afecțiunile cronice, Ima analgetički efekt kod kroničnih bolesti. deschide porii Ono otvara pore și înlesnește astfel eliminarea toxinelor. i tako ono omogućava da se toksini lakše iznose vani. Putem spune că, adică, aceste proceduri cu apă caldă se vor utiliza cu prudență la pacienții care au probleme la, de exemplu, la varice sau la arterită. Ove tretmani treba biti oprezan kod ljudi što imaju problem sa artritisom, Arterită. kako se to prevede? A ja ne mogu prevesti, ne znam kako se kaže. Koji imaju problem isto sa venama. Și la pacienții cu probleme cardiace, I pacijenti koji imaju probleme sa srcem. la care procedurile vor fi mai scurte, Kod njih će procedure biti mai scurte. kraće Și
Și se vor aplica comprese cu apă rece pe frunte I oni će stavljati komprese hladne vode na čelo și în zona inimii. i na području srca. Da, ce se kaže? Apă rece. După procedură se poate face, pacienții, deci ca și la duere, ca rece, ca să spun, după procedură se bag în pat, se fac gimnastică ușoară, deci se stau în pat 25 de minute. Nakon procedure, isto tako i sa hladnom i sa toplom vodom, pacijent treba da legne u krevet 25 do 30 minuta ili da radi laganu gimnastiku. Prima baie este baia de Prva cu apă kupka je caldă. kupka donjeg dijela trupa sa toplom vodom. Deci apă caldă sau cu ceaiuri de plante. Ili sa čajevima biljnim. În cazul în care se folosesc U ceaiuri, slučaju ako se koristi kupka s čajevima, se folosesc 100 de grame de plantă uscată, koristi se 100 grama osušene biljke la na 2 litri de 2 apă. litre vode. Se fierb 5 minute, I oni se kuvaju 5 minuta, se strecoară și se adaugă oni în se stave vasul kroz sito i onda se stave u facem baie. tamo gdje ćemo raditi kupku. Se folosesc plante de coada calului, Koristi se biljke od preslice, de flori de fân od sena, și fărică. Coada calului preslica se folosește în colici biliare, se koristi kod kolika, kako se to zove, kada imamo kamenje u bubrezima i u kako se zove, žuč, da. în sindrom premenstrual U sindromu predmenstrualni și colici intestinale. i crevne kolike. Deci este de asemenea foarte bun în cancer. Jako je isto tako dobra ta kupka sa ovim biljkama, presica jedna od njih, kod ljudi što imaju rak. Și ceaiul cu flori de fân I čaj od cveća sena, znači od trave koja raste na polju, se sakupi cveće, ona se sasuši i od toga se napravi čaj. are efect sedativ și Ima sedativni efekt i smirujući efekt. baia de fân cu apă caldă, deci are efect, cum am spus, sedativ și antialgic. Împotriva durerilor. Isto tako protiv bolova se koristi ta kupka. Baia generală cu extract de plante Generalna kupka sa biljnim ekstraktom, se folosesc 200 de grame de plante ovdje se koristi 200 grama la biljke 5 litri de apă. 5 litara vode. La fel, se fierbe, se strecoară și se adaugă în cada cu apă. Ona se skuva, onda se to procedi i onda se stavi u kadiju. Durata este de între 15 și 30 de minute. Oko 15 do 30 minuta to traje. Și după baie se face un duș Nakon alternativ kupke cu se cald rece. radi jedan tuš, tuširanje hladno-toplom vodom. 15 do 20 secunde. Oko 15 do 20 sekundi. Și se stă în pat apoi. I nakon toga ponovno u krevet treba biti oko 30 minuta. Are efect antiinflamator, Ima antiupalni efekt tonic imunitar, i tonički, znači za imunni sistem, antialergic protiv alergije și relaxant. i relaksiran. Dakle, za generalnu kupku se koriste cvjetovi od sjena. Baia caldă de mâini și de picioare. Kupka topla za ruke i noge. Are efect antispastic și de Ima efekt kada smo zgrčeni, tako, protiv toga. și este foarte bună pentru aparatul, afecționarea aparatului respirator. I dobra je za oboljenja koja su vezana uz dišni sustav. Bronșită, Na primjer bronhitis, astm bronșit astma, și chiar în crize astmatice. čak i u astmatičkim krizama.
Durata băie este de 15 minute Trajanje te kupke je oko 15 minuta și se folosesc două vase, i koriste se dve posude, unul pentru apă caldă și jedna unul za pentru apă toplu rece, i jedna za hladnu vodu, care să acopere mâna și brațul până la cot. koji trebaju da pokriju, znači voda kada ju stavimo ruku unutra da pokrije do lakta, Sau în cazul picioarelor până la În slučaju- jumătatea gambei noge sau până la genunchi. do koljena, kod nogi kada stavimo. Apoi baia sudorifică de picioare. To je jedna posebna kupka za noge. Asociază baia caldă de picioare cu împachetarea cu cerceaf și pături a corpului, ceea ce are ca efect transpirația abundentă. Znači, kada mi stavimo noge u toplu vodu, a isto tako dok držimo noge u toploj vodi, mi se pokrijemo nekom plaktom ili jako se utopimo, tako da ima efekt da mi počnemo da se znojimo. În jurul gâtului se poate pune un prosop pentru a Može se staviti oko vrata jedan ručnik da bi upio taj znoj. Și pe frunte se pune o compresă cu apă rece. Na čelo se stavi kompresa, znači oblog sa hladnom vodom. Se poate bea ceai sudorific și înainte de procedură și în timpul procedurii. Čaj. Sudorific, care favorizează transpirația. Može se piti čaj, isto tako biljaka koje pomažu znojenje. Durata băie 20 până I la to 40 de otprilike minute. 20 do 40 minuta traje ta kupka. Și baia se termină cu un duș rece la picioare. I završava se jednim hladnim dušem Tot la picioare. na noge. Acum, este utilă în febră. Ona je korisna za kada imamo temperaturu, Febră, faringită, laringită. Deci probleme cu gâtul, kada imamo upalu grlo amigdalită, ili kada imamo sinuzită. sinusitis i sa krajnicima i sa bolovim u glavi kad imamo. Urec de urechi, Isto tako bolovi u ušima, bronșită, bronhitis, ciclul menstrual dureros, bolni menstruacijski ciklus circulație periferică proastă, i kada imamo circulație sângelui proastă. kada imamo lošu cirkulaciju krvi. Dureri reumatice. I isto tako za reumatske bolove. Și compresa caldă I kompresa sa toplom vodom. este asemănătoare compresei reci, se moaie Znači, slična je kao i ona pod hladnom vodom. Znači, jedan ručnik stavimo ga u 4 ili u 2 i umočimo u toplu vodu. se pune o altă compresă uscată deasupra și strigă cu apă caldă. Preko toga se stavi jedan suvi ručnik i nakon to se stavi još flaša sa toplom vodom. Zato da bi držala temperaturu što je više, što duže je moguće. Se folosește pentru colica renală și biliară. Koristi se isto tako kod bubrežnih kolika i kolika žuči, Dureri reumatice, kod reumatskih bolova, dureri de coloană, kod bolova kralježnice, u kralježnici. mai departe, la proceduri care folosesc alternanța caldă-rece. Postoje procedure gdje se koristi hladno topla voda. Și prima procedură este baia alternantă de picioare. Prva este izmenična kupka za noge. Se folosesc vase cu volum de 10 litri, Koriste se posude koje imaju volumen od 10 litara, pentru două creveți. na primjer dvije kante. Unul pentru apă rece. Jedna za toplu vodu, jedna za hladnu vodu. Picioarele sunt introduse în apă până la mijlocul gambei. I te noge, one se drže gdje je gamba? Sredinom, do koljena. Do sredine, znači od stopala do koljena sredina. Znači toliko su umočene u vodi. Picioarele se țin 3 minute în apă caldă Prvo se drže 3 minute u toploj vodi și 1 minut în apă rece. i onda 1 minuta u hladnoj vodi.
Și se repetă de 4 ori, I to se ponavlja 4 încă de puta. 4 ori, deci în total de 5 ori. Znači, nakon prvog pokušaja skupa je to onda 5 puta. Deci în total 20 de minute. Totalno 20 minuta. Are efect de congestionant la nivel cerebral, la nivelul capului, adică ia făști sângele din cap. Ima efekt da kada nam se skupi krv u glavi, onda ono učini tako da se ta krv raširi u cijelom tijelu. Același lucru pentru torace, abdomen. To je dobro, isto je tako kada se to događa na području ovom prsnom predjelu i dijelu zdjelice i abdomena. Se recomandă în hipertensiune arterială Ona se preporuča ljudima koji imaju hipertenziju și inflamații la nivelul toracelui, i koji imaju upale na području toraksa, abdomenului području abdomena și zona pelvică. i zdjelične zone. Și în cazul mâinilor și picioarelor reci, este foarte mult. Ljudi koji imaju često noge i ruke hladne, ona je za njih jako dobra. Acest procedeu se va face cu precauție la pacienții cu varice. Ovdje treba biti samo oprezan ljudi što imaju vene na nogama, ne smiju stavljati jako hladnu vodu. Neka bude malo toplija. Al doilea procedeu este dușul scoțian. Druga este škotski duš. Acest procedeu asociază efectul termic al apei cu cel mecanic al jetului de apă. Deci sunt două efecte, efectul termic al apei, caldă rece, și presiunea al apei. Aha. On koristi dve sposobnosti vode. Prvi je to njezina toplina, a drugo je to što ona je mehanička u smislu taj njezin pritisak ona vrši zato što se tuširamo. Se folosește alternanța cald-rece. Koristi se ta izmeničnost toplo-hladno De 15-20 de secunde, 15 do 20 sekundi. consecutiv de 5-7 ori. I to se ponavlja 5 do 7 puta. Se recomandă 2-3 ședințe pe zi. To se preporuča 2 do 3 puta dnevno, kada se može. Și este un mijloc foarte eficient I veoma je to efikasno sredstvo de călire a organismului, da bi se naš organizam očvrsnuo, atât în perioada de sănătate, cât și în perioada de kad smo zdravi i terapie. kad smo u terapiji. Deci se începe cu piciorul drept, Počne se sa desnom nogom, deci începe de la degete să počne se od prsta pa sve do gore, od nožnih prstiju, i ide prvo gore, zatim dole se tušira. apoi se continuă cu piciorul Zatim stâng, leva noga, apoi se la mâna dreaptă. zatim desna ruka, Tot așa, spune și isto jos. tako od dozdo gore i nazad, Apoi i toracal onda toraksni dio, și se trece la mâna i onda se pređe na levu ruku. dușă. Isto tako gore i nazad. Și un alt procedeu este compresa alternantă. I drugi je izmenična kompresa. La fel utilizează alternanța cald-rece, Isto tako se koristi znači ta toplo-hladna voda alternativ de 4 ori. i to 4 puta. 3-6 minute se folosește apa caldă, Oko Kompresa 3 do hladna. 6 minuta se koristi kompresa koja je topla și unul până i la 3 1 do minute 3 minute compresa rece. hladna. Activează circulația sângelui la nivelul ficatului Ono aktiviše krv u zoni jetre și pancreasului i u zoni gušterače și stimulează funcționalitatea acestei funcții de i ona stimuliše njihove funkcije. Da, acum vom trece la alte proceduri care se în continuare referire la sauna și inhalație. Sada ću kazati nešto o sauni i inhalaciji. Sauna poate fi uscată și umedă. Ona može biti i suha i vlažna.
Durata este cam 20 de minute. oko 20 minuta. Este o procedură care stimulează transpirația abundentă. Ono stimuliše našu znojenje i to u velikoj količini. Deschizând porii și Otvaraju se naše pore na koži pentru eliminarea rezidurilor din corp. i tako se ti ostaci izbacuju iz tijela. De asemenea, se elimină tensiunea nervoasă. Isto tako, nervni pritisak se tako stimulira, Se elimină. ono se smiruje, nestaje. Se stimulează sistemul imunitar. Imunni sistem se stimuliše i cirkulacija krvi. În timpul procedurii, la fiecare 5 minute se face un duș scurt cu apă rece. Za vrijeme procedure, svakih 5 minuta se radi jedan kratki tuš sa hladnom vodom. Contraindicații la persoane cardiace și cu probleme renale. Problemi mogu samo biti malo kod ljudi što imaju probleme sa bubrezima i sa srčanim oboljenjem. Și inhalația. I inhalacija je drugi. Este utilă la afecțiunea Ona je valvului korisna respirator, kod oboljenja što su vezano uz naš dišni sustav. amigdalită, laringită. Znači upala grla, sinusitis, krajnici, krajnika. Se prepară infuzie din mușețel sau coada șoricelului. Priprema se infuzija. Infuzija znači da se taj vruća voda, njom se prelije biljka i ostavi se da taj čaj od te biljke, da ono stoji to kratko vrijeme u vodi i nakon toga se uzme ta voda i ta infuzija od kamilice i od, to se zove mišji repić, ili mišji rep, jedna biljka. 4 žličice na 1 litar. Și se adaugă 4 linguri de sare I doda se 4 žlice soli și 3-4 picături de ulei volatil de mentă sau eucalipt. i 3 do 4 kapljice esencijalnog ulja od mente ili eukaliptusa. Este vasă cunoscută în care s-a tocat o ceapă medie. Nakon to posude na kojoj ćemo se, u kojoj je taj čaj, ta mješavina, ćemo se inhalirati, stavimo jedno sito gdje ćemo staviti narezani luk, crveni luk. Kao să punem în prostor. I onda stavimo preko glave jedan ručnik i tako stojimo i hališemo. 10 do 15 minuta. Acum trecem la alte proceduri. Sada ćemo preći na druge tretmane, koje su još ostali. Prima procedură este compresa cu boia iute, Kompresa sa ljutom paprikom. Prva. care are efect anti-inflamator. Ima antiupalni efekt. Este foarte utilă în afecțiunea de coloanei, Veoma je korisna kod coloane vertebrale, problema s kralježničkih problema, genunchi, problemi na koljenima ume, deci ramenima reumatice. i reumatskim bolovima. Se prepară o infuzie din 2-4 linguri de boia iute la litru. 2 do 3 žlice se stave u, De 5 minute. se kuvaju u 5 minuta u vodi na 1 litru vode. Apoi o compresă sau un part de prosop, în funcție de regiunea aplicată, se moaie în acest I onda se u tu smešavinu umoči krpa, ovisno veličine, ovisno o tome gdje ćeš ju staviti. Ako malo, onda manju krpu, ako veću krpu. Dakle, na koljenom nešto manja krpa, na kralježnicu veća. Se stoarce cât să nu curgă. I asta je și pentru colon. I za crijeva se isto koristi. Ne, za kralježnicu. Za kralježnicu, koljeno i ramen. Deci a spus se stoarce cât Onda să nu se curgă. ona izmeće tako da se ne teče. Se procedează cât de repede posibil ca să nu scadă temperatura, ca să se mențină temperatura cât mai caldă. I što brže se ona stavi na telo, zato da bi ne bi pala temperatura. Și se aplică pe regiunea respectivă. I stavi se na taj dio. Timp de 20 de minute până la o oră. To je oko 20 minuta do 1 sat traje.
moj liste bulgaru. Znači, ta ljuta paprika to nije ova u obliku sirove, nego to je onaj prah od ljute paprike koji se onda smeša sa vodom. Apoi compresa cu hamei Zatim imamo kompres sa hmeljom. se folosește pentru dureri în zona stomacului, gastrice. Koristi se za bolove koji su u području abdomena i trbuha. Ima efekt ima efekt da nestane bol. Se face un decoc din 4 linguri la 500 de mililitri de Oko 4 žlice na pola litre vode. se moje Isto compresa. tako kompresa se umoči u nju i onda se stavi na to meso. Apoi altă compresă care este o compresă antitumorală este compresa cu bols. Un fel de soc. Un soc care are așa, nu știu, de mic din așa. Compresa cu castane Kompresa sa kestenom se aplică în special pentru probleme la nivelul varicelor și capilarelor fragile. ona se koristi posebno kod oboljenja kada imamo proširene vene i isto tako kapilare koji lako pucaju. Se face un decoc din 4 linguri la Oko 4 žlice pulbere de castane. znači 4 žlice praha od kestena na 1 litru vode. Se fierbe 50 minute. Oko 5-10 minuta se to kuva. Se moaie. Onda stavi se kompresa u to Și se krpa u rece to la nivelul varicelor. i ona se stavi ipak, treba biti hladnije, ne to, ne vruće, na tom području gdje su nam vene. Cataplasma cu coala calului. Imamo i kompresu sa preslicom. Coada calului se pune în posită, deci planta se pune în posită, nemăcinată, așa întreagă, în posită. În deasupra unui vas care clopotește și se ține până se încălzește bine. Da li je enako, na svijetu? A deasupra. Da. To je kompresa sa preslicom se radi tako što se stavi u jednu cjevinku, se stavi ta biljka i ona se nalazi iznad vode koja ključa, hvala lijepo, koja ključa i onda ono na pari bude. Se aplică între două straturi de tifon. I ona se stavi između dve gaze. Se aplică, Cât de lungă rămâne acolo? deci până este fierbinte, până sunt fierbinte. Znači, ta biljka kada ona se ugrije na toj pari, onda mi nju uzemo i stavimo između dve gaze. După ce se pune între două straturi de tifon, pe zona respectivă, despre tumori genitale și renale. I ona se stavlja na zone i koristi se protiv, Abdomenul inferior, uglavnom za abdomen, tumori genitale. kada ljudi imaju tumore, genitalne tumore Sau în zona de ili u području bubrega. Durata de aplicație o oră. To traje 1 sat. Apoi o altă este cataplasma antoacină. Imamo kataplazmu sa glinom. Are o acțiune antitoxică, deci argila are o acțiune antitoxică, Glina je antitoksična bactericidă, i isto tako protiv bakterija. antiseptică, Antiseptično djelovanje. și cicatrizantă foarte bună. Isto tako dobro liječi rane glina. În cazul aplicării externe, U slučaju vanjskih tretmana, extrage din piele, ona izlači din piele kroz kožu toksine, și introduce mineralele vitale din corp. uvodi isto tako minerale koje naše tijelo treba. Cataplasma cu lut reușește să stimuleze imunitatea generală a organismului, Kataplazma sa glinom, ona uspijeva da stimuliše
generalno stanje, imuno stanje organizma, se refacă țesutul și organele interne, tkiva i unutarnji organi, oni se obnavljaju aflate în zona perimetrului de acțiune, na mjestu gdje mi nju stavimo, se relaxeze, oni se opuštaju, să energizeze isto tako dobivaju snagu, energiju și să aducă o stare de bine general. i generalno dobro osjećanje i dobro stanje donese. Data de plecare 2 ore, Otprilike 2 sata traje taj tretman. mai departe că pot să Iduća je kataplazma ugljenom. se aplică în plăci, tăieturi, asuri, Koristi se kada smo se porisali, kada smo se opekli, înțepături de insecte, kada su nas uboli insekti, dureri abdominale sau alte localizare, kod abdominalnih bolova ili nekih drugih bolova, traumatisme, kod traumatizama, tumori kod tumora și dureri reumatice. i reumatskih bolova također. Poate fi simplă și complexă. Može biti jednostavna kataplazma, a može i biti složena. Cea simplă Ona je jednostavna constă în amestecarea pulberii de tako što se cărbune prah cu od apă rece ugljena sau caldă pomiješa sa hladom ili sa toplom vodom sau cu infuzie de plante sau boia ili se pomiješa sa nekim čajem od biljke ili onom čajem od one ljute paprike, od onog praha, deci asta pentru probleme ovisno o problemima. și se pune între 2 staturi de tifon I stavi se između 2 sloja gaze în start de jumătate de centimetru grosime. i to se stavi pola centimetra debljine tog ugljena Și peste tifon se pune o folie de plastic i nakon na tu gazu se, kada ju stavimo, onda se stavi još preko toga jedan sloj, plastični sloj și apoi un material mai gros. i nakon toga još jedan deblji sloj. Cataplasma complexă, în afară de pulberea de cărbune, folosește și limocinar, A kompleksna oțegare, kataplazma sa ugljenom uključuje i laneno sjeme u jednakim omjerima sa ugljenom. se fierbe făina de lin în apă, Laneno brašno, ono se zajedno sa ugljenom u vodi. o parte Așa. din 3 pări de apă, unde se obține o pastă mucilaginosă. Prije toga ne treba postići pastu, kao jedna pasta od lana gdje ste... Znači, 1/3 lana i 2/3 je voda. I onda se to miješa dok se ne dobije jedna tako pasta. Aceea se adaugă I cărbune. nakon toga se doda se ugljeni prahut i to se onda stekne na homogena masa. Vinul menține mai mult temperatura ridicată. Lan ima tu sposobnost da drži i povećanu temperaturu. Am spus, nu e pentru. To je isto tako kao što je i kataplazma sa ugljenom važno, znači kada smo se porezali za ubode insekata i kod tumora. Deci, o altă procedură este masajul, Iduća procedura je masaža care acționează asupra sistemului muscular, koja je naš mišićni sustav, osos, limfatic, mišićni, koštani i limfni sustav stimuliše circulator, i našu cirkulaciju. asupra pielii, articulațiilor, Isto tako pomaže koži, zglobovima, are efect ima efekt sedativ, calmant, sedativni, smirujući al durerilor de tip nevralgic, i bolovi koji su neuralgijski bolovi. activează circulația la nivelul capilarelor, Pomaže cirkulaciji na nivelu kapilara stimulează funcția circulatorie și respiratorie. i ono stimuliše Circulatorie, stimuliše našu cirkulaciju i disanje. reflexoterapia I imamo refleksoterapiju. este o metodă de vindecare care presupune To je jedan način liječenja koji
apăsarea punctelor reflexogene, koji funkcioniše tako da se neke tačke koje su refleksogene, imaju, care se află pe talpa koje se piciorului. nalaze na našoj nozi, našem stopalu zapravo, konkretno, Talpa piciorului, care este de fapt o hartă a întregului corp. koja este kao jedna karta našeg cijelog organizma. Toate organele sunt reflectate aproape în Skoro svi organi se nalaze svoju neku tačku na nozi. Principalul scop al reflexoterapiei Glavni este cilj refleksoterapije je eliminarea toxinelor da bi se izbacili toksini și stimularea întregului i da bi se organism. stimulisao cijeli organizam. Se ridică în stres, migrene, amețeli, insomnie, Na primjer, kod nesanice, kod migrene, kod migrene, depresie, kod depresije, kod atacuri de panică, paničkih napada tulburări endocrine, digestive, i probleme koji su digestivni i endokrini, znači se izlučivanje. Da. Următoarea, mersul de scurs prin iarbă, Imaš hodanje po rosi. se practică dimineața pe To nouă se radi ujutro kada je rosa. sau chiar brumă, Ili može biti kad je još mraz. sau pe zăpadă, sau Čak i po snijegu sau în cada cu apă rece, ili u kadi sa hladnom vodom. rând călcâi talpă vârf. Nu se merge pe călcâi talpă vârf. Ide se tako što počne peta, pa ovako i onda prsti. Cât mai rapid. I to što bržan tempo. Când se practică în cadă, doar talpa piciorului vine într-o talpă rece. Ako se praktikuje u kadi, onda samo donji dio, samo naša stopalo, donji dio. La început se practică 4-5 secunde, Na početku to radimo 5 do 10 sekundi, apoi se crește zilnic cu 5 secunde, a onda svaki dan dodajemo više 5 sekundi. până se ajunge la 5 Dok minute. se ne dođe do 5 minuta. Are efect sedativ, Ima jedan sedativni efekt, relaxant, opuštajući. e ca un masaj pentru tăl, To je kao jedna masaža za naše stopala stimulul centrii nervoși vitali. i ono stimuliše nervne centre na našem stopalu. Și este un tonic al sistemului imunitar. Isto tako je dobar za naš imunni sistem. Următorul proceduri sunt clisma și hidrocolonoterapia. Idući jeste klisma i hidrokolonoterapija. După cum am spus, în intestinul gros se adună cele mai multe toxine din corp. Kao što sam rekla, u našem debelom crijevu tamo se najviše toksina sakuplja u našem tijelu. Ceea ce ne afectează sănătatea. Ono što nam utječe na zdravlje, loše. Atât clisma cât și hidrocolonoterapia sunt Klisma i hidrokolonoterapija sunt de fapt spălături ale intestinului zapravo gros, pranje velikog creva, care se realizează prin introducerea în intestin pe cale rectală, koje se tako čini tako što se voda unosi u rektalnoj zoni, fie a unui macerat din plante, ceai din plante, može to biti voda, može biti i čaj neke biljke, din mușețel, na primjer od kamilice ili od djeteline, gălbenele, crvene djeteline, od nevena. așa. Se folosește pentru clismă, se folosește un vas special pentru clismă, de 1,5 până la 2 litri. Za klizmu se koristi jedna posebna posuda koja ima kapacitet od 1,5 do 2 litre. Și se realizează doar curățarea pulmonului la nivelul inferior. Prima parte. Znači, kada govorimo samo o klizmi, to je ta posuda od 1,5 do 2 litre kada se voda ubacuje u naše crijevo, ali ona dođe samo do tog zadnjeg dijela crijeva. Cijela su duga, zadnji dio crijeva. În timp ce A dok hidrokolonoterapija, se realizează prin intermediul unui aparat to je jedan posebni aparat și realizează curățarea întregului i colon, ona čisti cijelo crijevo. în jur de 1,5 metri lungime. Întregul colon. 1 metru și jumătate. Naša crijeva su otprilike duga 1,5 metar gdje ona uđe.
Deci clisma întărește sistemul imunitar, Ta klizma, ona, regenerează organismul, ono regeneriše naš organizam i naš imunni sistem učvršćuje. ajută la eliminarea parazitilor intestinali, Pomaže da se izbacuju paraziti iz crijeva, la reducerea alergiilor, da se smanji isto tako alergičnost organizma. Astenia combate oboseala, Protiv kada smo umorni, îmbătrânirea prematură, combate kada brzo starimo, ono zaustavlja proces starenja și curăță pielea și regenerează țesutul. i ono zapravo čisti naše tijelo i obnavlja tkiva. Și ultima I procedură externă posljednja vanjska este, tretman su se referă la gânduri curate. čiste misli. Tot așa cum alimentele sunt hrană pentru trup, Isto tako kao što i hrana kao što su hrana što mi jedemo hrani naše telo, tot așa și gândurile tako isto i naši misli i osjećanja sunt hrană pentru minte. su hrana za naš Relația dintre minte și trup este foarte Veza između intimă. misli i tijela je veoma bliska. Când unul este afectat, Kada jedno pati, celălalt suferă. onaj drugi pati. Starea minții ne afectează mai mult Naše umno stanje nam veoma utječe na naše fizičko zdravlje, decât ne putem imagina. mnogo više nego što mi možemo to zamisliti. Tristețea, teama, nemulțumirea, Tuga, strah ili nezadovoljstvo, vina, neîncrederea, ili neka krivica koju osjećamo ili nepovjerenje, toate tind să distrugă forțele vieții. sve to uništava naše životne sile. În schimb, curajul, speranța, credința, simpatia, dragostea, Ako imamo hrabrost, ako imamo veru, nadu, sreću, promovează sensul ono pace și pomaže našem zdravlju i ono nam produžuje život. Avem nevoie de o sursă continuă de bucurie care să nu fie legată Imamo neprestanu potrebu za izvorom radosti koji nije de lucruri exterioare, să nu se bazeze pe lucruri exterioare. Imamo potrebu za srećom koja nije vezana samo uz ove materijalne stvari ili od njih ovisi, Ci să fie nego interioară. da to bude unutarnja sreća Și această sursă se găsește doar la Dumnezeu. i taj izvor se nalazi samo kod Boga. Prezența lui Dumnezeu în inimă Prisustvo Božje u našem srcu înseamnă lumină, bucurie, fericire, znači svjetlost, radost, fericire. Deci, într-un cuvânt, sănătate. u jednom riječju zdravlje. Și ca o concluzie că I kao zaključak, aceste tratamente sunt doar mijloace și nu un scop în sine. ovi tretmani oni su samo sredstva, oni nisu cilj sami po sebi. Și că vindecarea nu poate veni decât de la Dumnezeu, I care ne-a lăsat aceste mijloace la îndemână. izlečenje ne može doći nego samo od Boga koji nam je ostavio ova sredstva na dohvat ruke, A ne ameliora sănătatea. zato da bi u nama poboljšao zdravlje. Deși aceste tratamente lucrează mai lent, totuși au Iako one termen rade lung. sporije, ovi tretmani, ali imaju jedan efekt za dugo vremena. Și am vrut să vă spun două cuvinte. Deci pacienții care au fost la noi au avut rezultate bune, deci care s-au ținut de tratamente și au respectat toate tratamentele care se fac. Și ne s-au Pacijenti prescris. koji su bili kod nas, želim kazati u 2-3 reći da su oni imali jako dobre rezultate ako su se držali tretmana koji su bili preopisani, koji su nastavili kasnije raditi. Pot să vă dau un singur exemplu. doar Daću la vam un jedan, pacient cu jedan hepatita primjer C. sa jednim pacijentom koji je imao hepatitis C. El a venit în instituție, On je došao u institut, vedea târându-se pe picioare. jedva da je hodao na nogama. Inițial a vrut să plece cu On je, kad fost încântat de lipsea televizorul, nije baš bio oduševljen, ne sam zato što tamo mi nemamo televizor i on je htio da ode u početku, dar până la urmă a rămas și ali ostaje. Onda și ipak a fost convins să rămâne și a rămas și nekako aceste uvjerio tratamente deci s-a da, ținut de ele da ostane.
I počeli su tretmani i on je se počeo strogo držati. fără să rateze niciun tratament. Deci, Nije želio absolut. nijedan tretman da ostavi po strani i sve je A držao. stat 2 sau 3 serii la rând, a venit 3 serii la rând. Došlo je 2 do 3 serije, 3 serije došle jedne iza druge. După prima serie, Nakon deci a prve putut să se serie, plimbe prin curte. on je mogao da hoda po dvorištu Și već. pentru el era o realizare foarte mare. Za njega je to bilo jedno veliki uspeh. Iar după a doua serie A nakon druge serije može da već trči po dvorištu. a treia serie a venit ca Treća să serie- consolideze ceea ce a realizat și a fost foarte mulțumit. Treća serija je došao da konsolidacija, da, Destul mai bine. da mu se još poboljša stanje i bio je veoma zadovoljan svojim uspehom. Da, și pe scurt, încă o pacientă de care mi-am să aminte, tot așa 2 serii. Sjećam se još jedne pacijentice koja je bila samo na sirovoj hrani, bila je 2 serije kod nas A venit zajedno. un producător Došla je u invalidskim kolicima, și la sfârșitul celor I na 2 kraju serii a te dve plecat într-o serije, singură cârjă. ona je otišla samo sa jednom štakom, Este din localitatea mea și ona je iz mog grada. când a ajuns în oraș, deci nu mai fusese în oraș, deci a stat 7 ani imobilizată la pat. Ona je prije nego što je došla kod nas, šta tam je sad? Deci a stat muncită în pat. Deci nu Ona je 7 godina bila u krevetu, nepokretna, prije nego što je došla u sanatorij. Cu câteva luni înainte de a veni a început să stea în șezut și Oko nekoliko mjeseci prije nego što je došla kod nas, ona je malo počela tako da sedi po krevetu. chiar a făcut câțiva pași prin cameră. De ce? Educația Deci a avut probleme la coloană. Da, nu a făcut exerciții, deci nu a ridicat câte puțin, a stat în fiecare zi câte Asta a minut. fost după ce... Înainte de a Da. veni. Prije nego što je došla, ona je već počela raditi neke vežbe u krevetu sa svojom kralježnicom i malo se mogla tako kretati, malo. Da, și la noi, deci... A kad je došla kod nas, S-a refăcut, a plecat onda în se cârjă și a putut să iasă în obnovila oraș. i mogla je da ide u grad. Fiecare, colegii ei de muncă, când au văzut Kad su că vidjeli tu ești, njezini kolege sa Sveći posla Marija, vidjeli i pitali su ti si Marija ili ne. Cât timp ea a putut să meargă? deci a stat 2 serii Bine, și a 2 stat numai pe serii, crud. asta to Deci je n-a mâncat. 14 dana jedna serija. A stat numai pe sucuri. I bila je samo na sirovom i na sokovima. Seriile noastre de tratament sunt de 2 săptămâni și era o săptămână pauză, deci săptămâna respectivă am mâncat numai hrană crudă. Ona je bila 14 dana, onda mi imamo pauzu od 7 dana jer mi ne radimo stalno. I onda je bilo još 14 dana. I ona je bila na sokovima, zatim na sirovoj hrani O săptămână și iar i pe opet sucuri. na sokovima. Deci nu mai pe sucuri. Deci astea sunt 2 cazuri, sunt mai multe. Postoji mnogo slučajeva, ovo su samo 2 Prva serie slučaja. a fost o pacientă care tot Sad prije nekoliko serija putea să urce pe scări. imali smo pacijenticu koja nije mogla da hoda i nije mogla da se penje u stepenice. Și la sfârșitul serii I na kraju era plină de bucurie că poate să meargă. Serija je bila puna radosti što može da hoda, što je šetala po dvorištu. Sunt multe cazuri, deci Postoji mnogo slučajeva. astea sunt încurajări că To su totuși ohrabrenja tratamentele da își pot ipak face efectul ti și tretmani prirodni mogu učiniti jedan efekt. mulțumim Dumnezeu pentru Hvala Bogu na ovim tratamente, tretmanima ne-a dat što nam je dao aceste lucruri la dispoziție, care sunt te totuși destul tretmane de na ieftine și destul de accesibile naše pentru ruke mulți. koji su nama zaista na dohvat ruke i koji su nam blizu. Tu este să cerem ajutor la Dumnezeu să ne descopere Sve u ce tome- tratamente sunt folositoare, cum să le folosim. Sve u tome da tražimo pomoć od Boga, da nam on pokaže koji tretmani su za nas dobri, kako da ih koristimo i da nam on u tome pomogne. Mulțumim. Hvala. Hvala na saslušanju. Eto, to je jedna veoma velika tema. To je tema prirodnih tretmana liječenja, su knjige i knjige napisane. Ali ono što je važno da ovi tretmani, oni nama pomažu da naše zdravlje postaje bolje i bolje. Postoje tretmani koje možemo svaki dan raditi. Jedno od njih je hladno toplo tuširanje, koje učvrstit će naš sistem, imunosistem i mi ćemo moći temperaturne promjene kada dođe hladno i tako da lakše podnesemo. Tretmani koji se mogu periodično razviti, to su na primjer ovako jedno čišćenje crijeva klizma. To je jedan aparat, ovaj veliki aparat to ne možemo baš nabaviti jer to je jako retko u Europi. Na zapadu je to mnogo češće, ali klizma je jedan mali aparatić koji se može kupiti, to je kao
kao jedna kesa u kojoj se stavi voda i onda se samo putem, tako što su ona pritisne, onda se ubacuje voda u naša crijeva i tako se naša crijeva mogu čistiti. Znači, svaki od nas traži ono što je njemu potrebno, ali u svakom slučaju znojenjem, znači fizičkom aktivnošću i tretmanima kako se detoksifikujemo, možemo raditi ponekad sokove, možemo postiti jedanput sedmično. Znači, postoji mnogo načina kako mi možemo pomoći da se naš sistem rastereti. Jedan od načina koji bi vas spomenuo je bio isto i drveni medicinski ugalj, koji se može uzeti, čitali smo vanjski, a može se i piti. A mi smo za večeras pripremili da vi to probate. U našem sanatoriju to je prva stvar što kada čuju zvončić pacijenti u 6:30 ujutro, to je prva stvar što oni dobiju, a tako se šale naši radnici tamo i kažu to je crna kava. Jer znate, ljudi kažu počinju dan sa kavom, a oni dobiju ali crnu kavu. I ugljen, ako ja vam savjetujem da budete hrabri, da ga popijete, ja sam jednu djevojku tamo što tamo živi u sanatoriju, njeni roditelji tamo rade, ona to voli tako kao neki sok da to pije. Njoj je to tako ukusno, a ona uči da svira klavir i kad dođe ponekad meni na satima tako malo crna usta, a prvi put kad sam vidjela nisam znala zašto ima radi ugljena bilo, zato što ga voli piti. A vi ćete to probati i možda ćete otići kući malo tako crni zubi, crna usta, ali onako je mrak, ne vidi niko. Ali je to jako zdravo, pa da evo budete hrabri i gledate kako drugi probate i vi, a ima okus tako kao da zemlju jedeš, ali zdravo je to. To je zdravo, neće vam biti ništa. Ćemo samo to probati ovdje u našem prostoru.